Hello, haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi a poˍ ehˉ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw daꞈ kehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Chaw daꞈ kehˬ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, yawˇ teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ tcuh hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Tcuh hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi yaꞈ k'aw k'aˉ lo lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ. Lawˬ lehꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hk'a hk'aˬ hk'e ma awˬ meꞈ jaˇ ve awˬ lawn, chaw daꞈ kehˬ chi hpaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ yaꞈ shawˆ lawˬ lehꞈ ve awˬ hk'aw lo hpu kaꞈ maˇ g'a sheˍ. Ngaˬ htaꞈ a ciˉ hpu piˇ laˇ-oˬ k'oˆ leh lawˬ lehꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e htaˇ, chaw daꞈ kehˬ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ ve miˇ chaw awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo hpu chi awˬ hk'e suhˍ hinˉ cawˬ law ceˇ. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw leh, yawˇ geh lo hpu suhˍ hinˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chi awˬ hk'e leuˉ leh, chi hpaˇ lawˬ lehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ lawˬ lehꞈ paˍ chi ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ piˇ-oˆ mehˍ, ngaˬ geh teˇ hinˉ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ. Hk'awꞈ hinˉ chi yawˇ htaꞈ piˇ-a k'oˆ leh, hk'awꞈ hinˉ chi yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Te k'awꞈ hpfuhˆ leh k'ai yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ lehꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ ve miˇ chaw hk'aw cawˬ ve teˇ hinˉ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hk'awˇ yuˬ sheˍ leh, teˇ paˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh, lawˬ lehꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? Lawˬ lehꞈ paˍ chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, chaw bon maˇ shiˍ puiˉ ve chaw tehꞈ k'oˆ tuˬ laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve hk'a dehꞈ piˇ-oˬ htawˇ, aˬ ma te yawˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ hk'awˇ yuˬ ve le? Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? Leuˉ leh kaꞈ, lawˬ lehꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ chaw daꞈ kehˬ chi teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ shiˍ k'oˆ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e te leh a yeˇ yuˬ piˇ tuˬ le? Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, lawˬ lehꞈ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ heˆ, nawˬ leh ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ leh ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha lehˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo suhˍ nyi le cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha geh lo hk'awˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ yanˇ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ le, leuˉ k'o kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ chi, a chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.